Ísak, helviti góður sigurina eftir langt ferðalag. Hvernig var tilfinningin inn í leikinn og svona, segjum fyrsta leikurinn 2? Það var bara, stress, maður búinn að vera mjög stressað yfir þessa sigur. Ég viðurkenni það alveg að þetta var skemmtilegt samt sem maður gerir, að spila svona leiki og á einhvern veginn svona adrenalín-kickið og svona. Þannig að, mér leið vel, ég held að strákunum hafi leið vel, við áttum góða svona, já, ég er ekki að kalla þetta æfingar á milli leikja, svona gott shit sko og bara svona mér fannst planið nokkuð skýrt, mér fannst framkvæma ekkert frábærlega sóknarlega í fyrri hálfleik, en við vitum að við vinnum þessa leiki á vörninni og við gerum það svo sannarlega í dag sko. En núna, þú veist, núna sildi öll á ykkur í öðru leiknum og þú veist, þá voru ekki að fá sama framlag frá mönnum eins og í síðasta leik. Einhverjar, þú veist, hvaða breytingar gerðu, hvað varstu að hugsa í hálfleik? Sko, þú veist, það sem ég var að hugsa í hálfleik var að við þurftum að hlaupa ákveðin action meira sem við gerðum. En varðandi það, þú veist, eins og ég sagði við strákuninn í klefi eftir leik, ég meina, Óskar er ekki búinn að taka 1 skot í fyrri hálfleik. Þú veist, Lamar klipptur svolítið út úr leiknum, við vitum það. En þá er ógeðslega gott fyrir okkur að vita, ég veit ekki hversu marga leiki við höfum spilað í vetur, þar sem við höfum kannski verið með 6 til 7 leikmenn með 10 stig eða meira. Þannig að það er ógeðslega svona massív skofin hjá okkur og dreifð. Þannig að við vitum alveg það að þeir taka shooterinn út og þá er miklu meira pláss fyrir Leo og Safko og eins og sýndist í dag og Hákon að finna menn í réttum svæðum. En það sem ég bara ánægðist með var allir sem komu inn gerðu svona nokkurn veginn það sem við erum að biðja um að gera, þú veist. Ég verði eiginlega að taka út fyrir Svega líka. Ég veit að við ekki að spila stóra mínútur, en innkoma Arons og Lukas í þennan leik var gjörsamlega til fyrirmyndar. Já, maður tók þetta því þegar þau kom inn, sérstaklega bara svona orkukrafturinn frá Aroni og Lukasi, þú veist, í varnarlega séð og ná aðeins að breyta ferðinni. Já, algjörlega. En ok, núna, þú veist, þessu Sarkósamt, þú veist, engin villuvandræði og þetta er bara stórkostlega leik. Já, ég held að Safko minn hafi lært úrslega mikið af síðasta leik, sko, þegar hann lendi í villuvandræðum aftur. Þú veist, og við áttum bara, já, við áttum í rauninni stórkostlegan varnarleik, við brutum lítið og þegar við brutum þá var það á réttum mómentunum og þetta er svona svolítið sem við erum búin að vinna að svona í gegnum alla þessu úrslitakeppni og mér fannst við svona execúta upp á 10 í dag, sko. Já. Herru, en við ætlum að koma heim, fara upp, maður klára því Skógaselli, annars tekur þú rútuna á þig fyrir allt Breiðholtið til að fara í næsta leik til að sitja í þessu horni okkar Já, við plönum á að klára þetta á sunnudaginn, þannig að ég býst bara við fullu Skógaselli. Þá meina ég fullu Skógaselli á sunnudaginn. Absolutt. Herru, takk fyrir þetta. Takk.